sha ni a rawn malan hkrun lam. Sa man ni pyi sai. Mungdan, mungdan, mungdan jaw. Mungdan, mungdan na matu, a anbang ma la sai, American ni hpe hkungga jaw. KIA, KIO hpe hkungga jaw. Daba 108 hpe hkungga jaw. KIA hte 108 hpa sha ai rai. Lam hkawm n bung ma ai ga. KIA ni gaw lagaw de hkawm nna, 108 ni gaw lata de hkawm ai i taw. 108 gaw awm dawm da. KIA ni gaw hpa re chye mayu n rai. KIA ni gaw hpa baw rai taw? KIA ni gaw moi shaning 60 ning jan gaw, awm dawm, awm dawm lu, aw ge be me. အခုကျတော့ မမဆောင်းလိုပဲလေ၊ အော်တောင်လိုလို၊ ဖက်ဒရယ်လိုလို၊ ကိုယ့်ဟာကိုယ် မသဲကွဲဘူးရယ်။ Federal gaw tuk sha ai baw i, jaw sha ai baw i? Federal ngu ai gaw, ngapi yi hte taw sha ai baw re. ပြည်ထောင်စု ngu ai. ပြည်ထောင်စု she le, ပြည်ထောင်စု. E, dai ပြည်ထောင်စု kaw jawm rawng nna she, moi nji dwi, Aung San wa e, masu ahpyawp mat wa ai, Bama dajat, တိုင်းရင်းသားတွေ dajat nga, dai gumhpraw lap mi hpe lu la na shadu nna she, Myen ni e dung u ngang dung, rawt u nga yang rawt rai na he, tiri pyan hti hkan hpat boi ngu mung la rai na e, tachet hkup nachet pyat rai ma ai ta? Daba 108 ni gaw awm dawm gara, gaw taw gara gaw. Daba 108 ni gaw, moi ji woi ji wa ni lu tawn da ai, Sam mung mung myit singli ga, Kachin sub-state n mat mat na matu, ngang grin na matu hte, Wunpawng myu sha ni, Wunpawng mungdan yawng hkra, shanglawt lu na matu, awm dawm lu na matu, shanglawt n lu dingsa, n lu dingsa, adat na ta? Anhte myu sha ni gaw, gara de hkan rawt na rai taw? လူ့အခွင့်အရေး အပြည့်ပဲ ကာမတခံမှု Ga, an nau ni n law la ai ngu yang, ya, zang a yai wa maw nga ai. Mungdan de ngam nga ai Wunpawng myu sha ni, mungkan shara shagu de chyam bra mat wa sai Wunpawng myu sha ni, an nau ni n law la ai, Myen hpyen na sumrat a majaw, Tawng Korea, Myauk Korea zawn byin na maw sai, ndai zawn n byin na matu, an nau ni ya jang jang dinghku dup ra sai, ngu nna ndai shara kaw na ndau shadum dat ga ai law. E, agu labala, hpa mung galaw nga ta? N kung n kang rai na. Nai hkai nga nngai we e, le lu u ga na hpunau panau ni ju jaw na matu. Agu labala, asak kaba sai, pinsin la ram sai, sak ram ai ramma ni hpe lahpa galai na hpyen sanu. Lahpa galai da ya na ngu na tam ai wa mi she, sha chyi daw nye. Wunpawng ramma ni shanglawt hpyen la n kam la na ta, htau mungkan de hprawng ma masai da. Agu la nanhte shang chyat woi chyat taw nga ai gaw, hprawng ai ni mung hprawng, ngam ai ni hpe shara jaw na, agu la le nta de kashu wa woi na hpyen sanu. Htau, Nui U Tawlan Ye ngu ai hpunau ni, Jet Kin Project, Nget Kin Project nga na, gang hkau ntsa hte hkungbawp she lu wu rai na, nau sung daw ngu ba dwi hpyit wa pyi daw, taw America ma, sato san dwi, eng dwi woi lai ja gawng bi de he. ငါတော့ အဖိုးကြီးဆိုပေမဲ့လေ၊ နင်တို့ကချင်တွေ shanglawt di ရဲ့ ပိုက်ဆံကို ကမန်အူအရောကောက်ရယော မာနီမငြိမ်လေဤ ကုန်းလောပါကောအဲ ငက်တကောင်တစ်ချပြီးမှ ကင်စားပြီးပြီလေ။ အောင်ပါကြောင်းနောက်ကိုတက်လာတဲ့ ဂျူးတစ်ကောင်လည်း ပစ်ချပြီး အခြောက်ကြော်ကြော်စားပြီးပြီ။ Hkaw, manit ani ama lat lat sat sat, nam hpak ga pyan tet la de nget kagawng le, ပစ်ချပြီးမှ ကချင်ချက် ချက်စားပြီးပြီလေ။ အိုး ဖာထီတို့လည်း အခုလာတော့ အားကျပြီလေ။ ငှက်တစ်ကောင် ပစ်ချပြီး ပါလဘောကြီး ချက်စားကြပြီးပြီတဲ့။ ကဲ ညီနောင် နုကြည်တို့ရေ နောက်ဆုံးအနေနဲ့ ပြည်သူလူထုကတော့လေ ငှက်ကင်ငပိရည်ကျို စားချင်ပါတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီသတင်းစကားလေးပါရင်းနဲ့ ကိုယ်ကတော့ အဖိုးကြီးဖြစ်သွားပြီဆိုတော့လေ ဘုရားသွားကျောင်းတက်ပြီး အိမ်ပြန်ပြီးတော့ မြေးထိန်းဖို့ရာ ပြန်ပြီဟေ့။ ဘိုင်ဘိုင်။ ဘာမှတနာမစဲ။ Myu sha ni a rawt malan hkrun lam, saban ni pyi hpring hpyen sai le, yakak jang jau ai mung di ma sai, dai hta lai hkam jan na zawn n nga sai, shang lat lung gun bu mayu sai, dai hta lai hkam jan na zawn n nga sai, shang lat lung gun bu mayu sai, shang lat lung gun bu mayu